The king sits in Dunfermline toon, drinkin the blood-red wine. Oh, whaur will I get a guid sailor to sail this ship of mine? Up and spak an elder nicht, sat at the king's richt knee. Sir Patrick Spens is the best sailor that sails upon the sea. The king has written a braid letter and signed it wi his hand, and sent it to Sir Patrick Spens, was walking on the sand. The first line that Sir Patrick read, a loud lauch lauched he. The next line that Sir Patrick read, the tear blinded his ee. Oh, wha is this has done this deed, this ill deed done to me, to send me oot this time o the year to sail upon the sea? Mak haste, mak haste, my merry men all, our guid ship sails the morn. Oh, sayna sae, my master dear, for I fear a deadly storm. Late, late yestreen, I saw the new moon wi the auld moon in her airm, and I fear, I fear, my dear master, that we will come to hairm. Oh, our Scots nobles were richt laith to weet their cork-heeled shoon, but lang ower aa the play were played, their hats they swam aboon. Oh, lang, lang may their ladies sit wi their fans into their hand, or e'er they see Sir Patrick Spens come sailing to the land. Oh, lang, lang may the ladies stand wi their gold kames in their hair, waiting for their ain dear lords, for they'll see them nae mair. Half ower, half ower to Aberdour, it's 50 fathom deep, and there lies guid Sir Patrick Spens, wi the Scots lords at his feet.